Noswaith dda ar nos Lun, yr 11 o Fehefin, 2021. Dyddiad sy'n bwysig I bawb ohonom am nifer o wahanol resymau. Dyma dydd y solstis yr haf neu'r heildro. Yn wir, mae'r darpar Llywydd yn ei wybod yn dda, siŵr wedi dysgu i'w disgyblion ar hyd y blynyddoedd, ac mae bron wedi ei mewn gosod yn ddwfn ar ei thalcen fel athrawes daearyddiaeth. Dyma y dydd pryd disgwylwyd cyfyngiadau pandemig yn cael ei leihau, ond nid fel y fi heddi. Ond yn fwy pwysig ac yn fwy arwyddocaol heno, dyma'r dyddiad ymweliad Undeb Bedyddwyr Cymru a chymanfa Gorllewin Morgannwg ac Seion Newydd a Charmel Pont Lliw yn benodedig. Yn bersonol, roeddwn nhw'n teimlo'n flin dros gymanfa Gorllewin Morgannwg ac yr Llywydd yr Undeb gan ei bod wedi gweithio mor egnïol yn ei trefniadau go gyfer â Undeb 2020. Mae bob llywydd yn heiddi cael oedfa arbennig, oedfa'r llywydd i'w urddo i'r swydd. Mae eich awr hir dysgwyliedig chi, Oldydd, wedi dod yno gyda'r anrhydedd fwyaf gall yr Undeb I gynnig I chi. Dywedir bod bob athro daearyddiaeth yn rhai amyneddgar ac ein siŵr bod yn wir amdano chi. Pwyaf ydym meddwl yng nghyfarfodydd blynyddol 2019 am y sefyllfa oedd hi'n hwynebu, ond heddiw mae'r diwrnod hil ddisgwyliedig wedi dod I ni gyrraedd Seion. Cawn hanes yn yr ysgrythyr yn fynydd Seion yn cael ei chronco gan Brenin Dafydd tua 3,000 o flynyddoedd yn ôl ac adeiladu palas a theml yno ar safle'r hen Seion. Dringo'n rithriol rydym wedi wneud heddi I fynydd Seion Newydd ac I addoldy a thiriogaeth y darpar Llywydd a chofio am y filltir sgwâr sy'n mor bwysig iddi hi. Ond mae un peth falle'n wahanol I 2,000 o flynyddoedd yn ôl, os I ni cymharu nhw. Oedd brenin yr adeg honno yn gwisgo coron, ond beth sydd wedi digwydd i'r tiara a welsom gan Oldydd yn cael ei gwisgo mewn un o bwyllgorau'r Undeb ar Zoom ychydig fisoedd yn ôl. Gwisgwch chi gyda pharch, dangoswch trwy'r siampl gan ddangos i'r enwad ac i'r genedl mae chi sydd yn arwain eleni. Gan gymeryd hysbyseb o'r teledu, you are in the driving seat now, Oldydd, ac ydy mae awr Duw yn galw. I bawb ohonoch, croeso I oedfa Llywydd Undeb 2021, mae awr Duw yn galw. A pha well ffordd I ni ymateb i'r alwad na throi at Dduw mewn gweddi. Gweddiwn. Trigarog dad, deiwn atat mewn gair o weddi ar ddechrau oedfa'r Llywydd, lle rydym wedi dod I ddathlu cenhadledd blynyddol yr Undeb ac yn arbennig I gynabod gwaith un o ddweision wrth I ddiesgu'n I lywyddiaeth yr Undeb. Bendithia hi wrth I gyflwyno ei neges I ni heno, a rho'n nerth iddi fedru dyfal bahau gyda'i brwdfrydedd a'i egni dros y deyrnas. Yr anawsterau fedru cyfarfod oherwydd y pandemig, diolchwn fod gwaith yr Undeb yn parhau, a'i bod yn bosib arbrofi a diwygio'r weledigedd mwyn wynebu her y dyfodol yn ffyddiol. Cofiwn am swyddogion yr Undeb a chymanfa Gorllewin Morgannwg a'i eglwysi ar aelodau sy'n perthyn iddi, wrth iddi'n ddigymod ac anawsterau'r cyfnodau clo. Gwyna ar bawb sy'n gysylltiedig ar oedfa yma, fel y cawn yr awydd a'r blas I ailgydio yn y gwaith unwaith eto ar ôl y cyfnodau clo. Mae awr Duw yn galw. Amen. Trown at ein hemyn cyntaf, sef rhif 197 yn Caniedydd Ffydd,
Ond ys dim eisiau i chi symud o'ch seddau, bydd y geiriau yn ymddangos ar y sgrin tra bydd y gerddoriaeth yn cael ei chwarae. Emyn adnabyddu seibion wyn sy'n priodoli gyda'r themau yr undeb. Molwn di o ddiw ein tadau, uchel wyl o foliant yw. Awn i'w mewn i'w byrth a diolch ac offrymwn ebyrth byw. Cobiwn waith dyddwylo arnom a thamddiffyn dros ein gwlad. Tithau, wrth bryswylfa sanctaidd, gwyl a derbyn ein marhad. Y dôn sy'n gweddi gyda'r geiriau yma yw Düsseldorf o waith Felix Mendelssohn, ac yn dilyn bydd Miss Meinir George a Pachderi Chris yn gyfrifol am yr hynau defosiynol o'r Oedfa. Bydd Meinir George a Pachederi Chris yn gyfrifol yn awr am yr hynau defosiynol. Meinir, mae angen i chi ddad. Gret. Pregethwr 3. Mae amser wedi ei bennu i bopeth. Amser penodol i bopeth sy'n digwydd yn y byd. Amser i gael eich geni ac amser i farw. Amser i blannu ac amser i godi beth blanwyd. Amser i ladd ac amser i achau. Amser i chwalu rhywbeth ac amser i adeiladu. Amser i wylo ac amser i chwerthin. Amser i alaru ac amser i ddawnsio. Amser i daflu cerrig i ffwrdd ac amser i gasglu cerrig. Amser i gofleidio ac amser i beidio cofleidio. Amser i chwilio ac amser i dderbyn fod rhywbeth ar goll. Amser i gadw rhywbeth ac amser i daflu i ffwrdd. Amser i rwygo ac amser i bwytho. Amser i gadw'n dawel ac amser i siarad. Amser i garu ac amser i gasau. Amser i'r rhyfel ac amser i heddwch. Felly, beth mae'r gweithiwr yn ei ennill
ar ôl ei holl ymdrech. Iawn, gawn ni plegu pen mewn gweddi. Arglwydd I ni'n diolch I ti am cael dod o flaen dy orsedd di, a cael dod I dy ddoli di, a cyflwyno'n gweddiau o dy flaen di, ac I glywed oddi wrth dy air di. A ni'n diolch am dy air di a'r ffordd mae'n siarad I fewn i'n bywydau ni I gyd arglwydd. I ni'n dod o flaen ein tad sydd yn y nefoedd. I ni'n dod mewn parchedig ofn I ddweud mae ti yw ein brenin sydd yn teyrnasu'n sofran dros ni. Ond I ni hefyd arglwydd yn agosau yn hyderus o dy flaen fel plant I ti'n caru yn fawr iawn. A ni'n diolch arglwydd am y fraint o cael bod yn rhan o dy deulu di. Mae Crist wedi dod i'n byd, wedi marw ar y groes, wedi delio gyda'n pechod, wedi cymryd ein lle, cymryd ein cosb, a dod nôl yn fyw mwyn maddau I ni. I diolch bod ffordd wedi cael ei wneud trwy Iesu Grist, I ni cael ein mabwysiadu I fewn I dy deulu di, I ni cael dy nabod di, a derbyn bywyd yn ei holl gyflawnder nawr ac am byth. Arglwydd I ni'n dod gan ofyn I ti am dyfendith di ar pob un o'n heglwysi ni, pob un o'n teuluoedd ffydd lleol ni arglwydd, ni'n cael y fraint o fod yn rhan ohonyn. Ni gofyn arglwydd am darweiniad di, ni gofyn arglwydd y bydde ti yn achub llawer mwy ac yn tyfu pob un ohono ni yn ysbrydol arglwydd o ran niferoedd arglwydd y bydde eraill hefyd yn dod I dy nabod ti. I ni'n gweddio dros ein hardaloedd ni yn cymunedau ni. Unwaith eto arglwydd bydd ar waith. Achos o pobl arglwydd I troi eu llyged nhw arna ti. Ac arglwydd I ni'n gweddio dros ein gwlad ni, dros ein cenedl ni. Ni'n gofyn arglwydd I ti ddod ar goleuni fewn i'r tywyllwch yma yng Nghymru. Ni'n gweddio'r un gweddi I ti achub llawer mwy. Arglwydd, ni'n diolch I ti am oldrith ac ni'n gweddio dros dyddi arglwydd wrth iddi ddechrau ar ei llywyddiaeth hi. Bydd gyda hi arglwydd, ni'n gofyn am yr un tywylliad o dysbryd glân, yr un arweiniad, yr un bendith iddi hi arglwydd wrth iddi ddechrau ar ei gwaith. Ni'n diolch arglwydd bod ti yn derbyn ein mawl ni. Ni'n diolch bod ti yn ateb ein gweddiau ni. A ni'n gofyn I ti siarad I ni trwy beth mae Aldyth wedi paratoi ar ein cyfer ni. Siarada I bob un ohono ni. Diolch am y fraint o cael bod mae heno. Yn enw ti. Amen. Amen. Diolch I Meinir a Derek am gyfoethogi'r Oedfa gyda'i cyfraniadau hwy a'n rhoi ni yn y cywair priodol I addoli. Daw nifer o atgofion melys i'r cof am y 2 blynedd fy llywyddiaeth. Braint oedd cael mynychu digwyddiadau hapus fel dathlu gwyl ein nawdsan llynedd yn y Senedd, dathlu penblwyddi arbennig ail agor capeli. Cofir am y paratoadau go gyfer a gweddi 2020. Ffawelio Seren Cymru, ond ar yr un pryd yn croesawu y cenad. Ond gwelwyd I mi yn bersonol un siom ar y gorwel. Trist i'w nodi bod yr achos yn dirwyn I ben mewn nifer o ardaloedd ac allweddi wedi eich cloi am y tro olaf mewn nifer o gysygyrfynnau. Erbyn hyn mae gwybodaeth yn dod I law na fydd rhai eglwysi yn ail agor eu drysau o ganlyniad I effaith Covid-19. Gweitha'r pandemig, mae gwaith yr Undeb yn mynd yn ei blaen. Rhaid diolch i'r cyfleusterau modern sy'n galluogi pwyllgorau gyfarfod yn rheolaidd. Medru cynnal cyfarfodydd y cyngor yn flynyddol a diolch yn fawr i'r Undeb am y cyfarfod y bore yma ac am eu trefniadau. Mae'n amlwg bod enwad yn symud gyda'r datblygiadau a digwyddiadau cyfoes.
llongyfarchiadau i chi yn y llwyfan, ac wrth wneud hynny, gai ddiolch i'r staff yno am ei ymroddiad i'r gwaith ynghyd â'r cydweithio hapus a chyfeillgar sydd wedi bod rhyngddynt yn enwedig yn ystod cyfnod y pandemig. Ond gyda threigl amser, daw newidiadau yn y llwyfan hefyd, ac eleni bu ffarwelio am Mrs Menna Jones yn ymddeol ar ôl cyfnod maith o wasanaeth crodryw a gofalus i'r Undeb. Dymuniadau gorau i Menna ar ei ymddeoliad a gweithio gylch i blynyddoedd o hapusrwydd. Mae'r un diolch yn ddeledus i Bethania Aberteifi ac yn arbennig i'n gweinidog y Barcheirfon Roberts a'i briod Mair am yr holl gefnogaeth a'r arweiniad a'r awgrymiadau wedi dderbyn yn ystod y 3 blynedd ddiwethaf, ond hefyd dros gyfnod o bron chwarter canrif. Mae wedi bod yn bleser i adnabod llu o gyfeillion newydd, bo'r cyfle ddim wedi caniatáu i mi oherwydd amgylchiadau amlwg i ymweld â'r cymanfaoedd wrth ei gwaith. Felly, diolch unwaith eto am yr anrhydedd o gael fod yn llywydd am 2 blynedd. Dymuniadau gorau i'r Undeb, i'r cymanfaoedd, yr eglwysi a'r aelodau a ffrindiau oll i'r dyfodol. Gan edrych ymlaen i'ch cyfarfod yn y pwyllgorau ac yn Undeb y flwyddyn nesaf. Mae cerddoriaeth yn rhan anatog o bob oedfa. Na chafwyd canu cynulleidfaol yn eu hoedfawon, mae'r patrwn yn mynd i newid o dan rheolau newydd, ond mae yna ddulliau eraill i ni fedru gwerthfawrogi cerddoriaeth. Gwrandawn yn awr wrth i'r organydd Hugh Tregellis Williams gyflwyno un o weithiau adnabyddus Ralph Vaughan Williams, sef Prelude i'r Osamedre, yn syliedig ar y dôn wreiddiol o waith G.D. Edwards. Allai ddiolch ymlaen llaw i Hugh am ei ddatganiad misolgar gan i ni wedi clywed y datganiad ar yr 8fed o'r mis yma yn Seion Newydd. Ac yn ystod y datganiad, dangosir lluniau ar y sgrin a dynwyd yn Seion Newydd ar y noson honno ynghyd â lluniau o eglwysi y cymanfa Gorllewin Morgannwg. Yn dilyn y datganiad, trawn at y rhan bwysicaf o'r noson, sef efo Miss Oldyth Williams i Lywyddiaeth yr Undeb am y blwyddyn 21-22. Trysgwyddaf yr awenau i ddwylo medrus ysgrifennydd yr Undeb y Pach Judith Morris i ymgymeryd gyda'r ddefod. Ond yn gyntaf datganiad ar yr organ ac wrtha i hwyl fawr.
Wel, hyfrydwch nawr yw troi at drosglwyddo'r Llywyddiaeth i Aldydd. Diolch i David am ei gyfraniad dros y 2 flynedd diwetha. Mae'n rhyfedd yn dyw i fel bod dau athro daearyddiaeth yn dilyn i gilydd fel llywyddion. Ac fe allai eich sicrhau bod gwybodaeth ddaearyddol y tîm llywyddol wedi cynyddu yn aruthrol dros y 2 flynedd diwetha. Ond wrth gwrs nid yna'n unig sydd gan David ac Aldydd yn gyffredin. Mae'r ddau ohonynt fel ei gilydd yn gwbl ymroddgar fel aelodau o'i heglwysi lleol, ac yn ddios fe fydd y Llywyddiaeth yn parhau mewn dwylo diogel. Diolch i'r parchedig Eirian Wyn am lunio'r cyflwyniad hyfryd i Aldydd, sydd ar ddechrau'r adroddiad blynyddol, a diolch am y trefniadau a wnaed yn Seion Newydd ar gyfer recordio'r Oedfa, ac yn arbennig i ddatganiad hyfryd Hugh Tregellis-Williams ac i Rodri Darcy a Dylan Rhys o Undeb Bedyddwyr Cymraeg am ei gwaith yn ffilmio a golygu. A diolch hefyd i Simeon am liwio'r dechnoleg heno. Ond heb amlhau geiriau, awn ni edrych nawr ar drosglwyddo'r Llywyddiaeth. Diolch. Wel, noson dda. Cyn ein bod ni yn sefydlu Miss Undeb Williams fel ein llywydd ar gyfer y flwyddyn nesaf, gael y lle cyntaf ddiolch yn gywir iawn i Mr David Peregrine am ei waith fel llywydd yr Adran Gymraeg dros y 2 flynedd diwetha. Doeddech chi ddim wedi disgwyl y flwyddyn extra, oeddech chi, ond diolch yn fawr i chi, David, am gydsynio ar cais i aros yn y swydd am y flwyddyn ychwanegol. Diolch i chi am y cydweithio hwylus ar hyd yr amser. Diolch i chi yn ystod y flwyddyn gyntaf am fynychu digwyddiadau, yr ei rhannu a chynrychioli'r undeb. A diolch i chi am eich arweiniad doeth a chadarn yn y pwyllgorau. Fe gewch chi nawr hoi haeddiannol iawn, ond diolch i chi, David. Llynedd, tro cymanfa gorllewin Morgannwg oedd enwebu'r llywydd, ac mae'n hyfrydwch gen i yn awr yn dilyn 12 mis o ddisgwyl am yn erfgar gyflwyno Aldydd. Mae Aldydd, mae'n wyneb adnabyddus, mae'n wyneb cyfarwydd yn y gymanfa, ond nid yn unig yn y gymanfa, ond drwy'r undeb. Ac fel i ni'n gwybod, mae hi'n weithraig diflino dros deyrnas yng Ngharglwydd Iesu ac yn fawr i pharch. Ac wrth wahodd Aldydd i lywyddiaeth yng Nghyndeb, i ni'n gwybod bod ganddo ni wraig brofiadol ac un sydd wedi rhoi o'i holl egni a'i hymroddiad i waith y deyrnas. A mae gweinidog Aldydd, y parchedig Eirian Wyn, mae e wedi paratoi cyflwyniad hyfryd iawn i Aldydd yn yr adroddiad blynyddol. A na i gyfeirio at ychydig o'r hyn sydd wedi cael ei baratoi. Aldydd yn enedigol o Dreforys, ac mae dal i fyw yn yr ardal yng Ngieshi Fedw. Wedi derbyn ei haddysg gynradd yn Ysgol Gynradd Gymraeg Lon Las, ac yna mynd i Ysgol y Merched Mynydd Bach. Ar ôl treulio cyfnod yn y Brifysgol cymhwyso fel athrawes, cael ei swydd gyntaf yn yr Adran Ddaearyddiaeth yn Ysgol Gyfun Rhydfelen. Dychwelyd i Abertawe a chael ei llenodi yn Beneth Adran yn Ysgol Llwyn y Bryn ac yna yn Beneth yn Ysgol Dinefwr. Ac am gyfnod sylweddol bu'n safoni gwaith cwrs ac yn aroli daearyddiaeth tegau trwy gyfrwng y Gymraeg. Roedd ei phrofiadau cynnar o fywyd a gwaith capel wedi cael ei rhannu rhwng y Presbyteriaid a'r Bedyddwyr, a hynny am fod ei thad yn aelod y Merchania Treforys, a'i mam yn aelod ac yn athrawes Ysgol Sul yn Sowar. Ond yn y pen draw, yma aelodi gyda'r Bedyddwyr nath Aldydd,
ac fe'i bedyddiwyd yn 40 mlwydd oed gan y parchedig J.S. Roberts. A mae'n hyfryd cael cwmni chwaer Sian yma heno. Gafodd Aldeb fi ethol yn ddiacon yn 1983 ac yna yn ysgrifennydd yr eglwys yn 1984. Mae wedi gwasanaethu fel llywydd y gymanfa. Mae wedi gwasanaethu fel llywydd mudiad y chwiorydd. Ac at hynny mae wedi gwasanaethu fel cadeirydd y panel diogelu cyd-enwadol. Ac mae hi hefyd ar hyn o bryd yn gwasanaethu fel un o gyfarwyddwyr y gorfforedd. I ni'n diolch amdano chi, Aldeb. I ni'n diolch am eich brwdfrydedd. I ni'n diolch am eich egni. I ni'n diolch am eich sel a'ch gweithgarwch. Ac yn deisydd bendith gyfoethog Duw arnoch. Dywedodd yr arglwydd Iesu, a phwy ohonoch a fyno fod yn fawr yn eich plith, bydded yn was i bawb. Canis ni ddaeth mab y dyn i'w wasanaethu, ond i wasanaethu. Braint ac hyfrydwch i'w cyflwyno a neilltuo Aldeb Williams i fod yn llywydd adran Gymraeg Undeb Bedyddwyr Cymru am y flwyddyn 2021 gyda 2022. Yn enw ein harglwydd Iesu Grist, cyhoeddodd eich bod wedi eich sefydlu yn llywydd Undeb Bedyddwyr Cymru am y 12 mis nesaf. Bydded i'r arglwydd dybendithio athgadw. Bydded i'r arglwydd lewyrchu wyneb arnat a bod yn trigaro gwrthynt. Bydded i'r arglwydd edrych arnat a rhoi i ti oedan nefedd. A fy mraint yn awr yw eich gwahodd yng ngwydd y gynulleidfa i dorri eich enw ar y Beibl, a thra byddwch chi'n gwneud hynny gai ofyn yn garedig i'r gynulleidfa i sefyll os gwelwch yn dda, ac yna fe ddaw y parchedig eirian wyn i offrynu gweddi dros Aldeb. Braint o'r mwyaf arglwydd yw cael bod yn dystio yn yr oedfa yma heno o un o ffyddloniaid yn cymryd y swydd anrhydeddiaeth yma o arwen denwad am y flwyddyn nesaf. Diolch i ti o ddiw dad am oldydd ac am ei theulu yma yn Seio Newydd ynghyd â'i theulu yng Nghymanfa Bedyddwyr Gorllewin Morgannwg, yn awr i theulu yn Undeb Bedyddwyr Cymru. Mae dawr wedi galw ddi, ac arglwydd i ni'n ymyfrydu fel eglwys a chymanfa yn Oldydd. I ni'n gwybod pa mor weithgar yw hi, pa mor alluog yw hi yn arwen yr eglwys yma, yn arwen y gymanfa, ac nawr yn mynd i arwen yr Undeb. Ni'n gofyn i ti roi nerth i fi, i wynebu'r flwyddyn nesaf. Mae'r amgylchiadau wedi bod yn anodd, ni'n gwybod hynny. Mae'r enddoli'r ofnadw hwnnw, Covid, wedi bod yn rwystyr i ni fel eglwysi yn gyffredinol. Ond braf yw cael dod yn ôl nawr i dy di a gweld fod Oldydd wedi derbyn y swydd arbennig yma. Ond mae rhaid i ni arglwydd gofio am yr aelodau hynny ledled yn wlad sydd wedi colli bywydau i Covid. Cyn ni'n gweddio ac yn diolch ar yr un pryd fod yna ddrechlyn, ac yn ni'n gweddio bydd mwy a mwy yn ei dderbyn ac y gwelwn ni
y dwyrnod yn ein hamser ni pan fyddwn ni'n rhydd o Covid. Ond nawr, ni'n gofyn I ti bendithio, Oldydd, bendithio I gwaith yn arwen dy undeb di, ein hundeb ni am y flwyddyn nesaf. Hyn awfynwn ac a ddiolchwn yn dy enw di. Amen. Diolch yn fawr. Cyn I ni nawr symud ymlaen I wrando ar anerchiad Aldydd, awr Duw yn galw, na I jyst ddweud gair am yr apel Timothy Richard. Fe wnewch chi gofio, fe wnaethon ni lansio'r apel 2 flynedd yn ôl. Y targed oedd 20,000 a hyd yn hyn I ni wedi cyrraedd dros 32 o filoedd, ychydig o dan 32 o filoedd o bunnau. Mae di bod yn gyfnod anodd I gynnal apel, yn arbennig gan dyn ni ddim wedi gallu dod at ein gilydd I gynnal digwyddiadau fel y bydden ni'n gwneud yn arferol. Ond os ydy hi wedi bod yn anodd arno ni, fel o'n i'n dweud y bore yma yn y cyfarfod busnes, mae'n anodd iawn I ni ddychmygu'r heriau mae Lebanon wedi I gwynebu. Maen nhw wedi cael amser dychrynllyd. Nid yn unig maen nhw wedi gorfod ceisio delio ac ymateb i'r Covid, maen nhw wedi croesawu dros filiwn o ffoaduried o Syria. Llynedd fe gawson nhw y ffrwydrad angheuol yn y porthladd, ac wrth gwrs mae yna lygredd wedi bod yn y Llywodraeth, ac mae yna lot fawr o brotestio wedi bod am hynny. Felly, os nad ydych chi wedi cael cyfle I gyfrannu ac yn dymuno gwneud hynny, fe fyddwn ni'n derbyn cyfraniadau tan diwedd y mis ac mae yna groeso I chi anfon cyfraniadau at y swyddfa. Felly diolch yn fawr I bawb sydd wedi cyfrannu hyd yn hyn. Ond fy mraint y nawr yw eich gwahodd I wrando ar anerchiad ein llywydd newydd ar y thema Awr Duw yn galw. Diolch. Dwi am ddiolch I David am y 2 flynedd, o'n gobeithio bod ai ddim yn gorfod wneud 2 flynedd, ac wy yn diolch am yr anrhydedd sydd wedi dod ata I, ond o'n i'n dweud wrth yr aelodau bore dydd Sul diwetha, y mae'r anrhydedd iddyn nhw hefyd yn yr eglwys yma I ni gyd yn perthyn iddo fe, Sion Newydd Treforys. Ni fydd yr anerchiad yn hir iawn, oherwydd I ni yn gyfyng o rhan amser, ond rwy wedi chi'n gwybod beth yw'r thema. Y thema yw Awr Duw yn galw. Ac wy yn diolch yn fawr iawn I Aled Tanucci o Ysgol Gyfun Gwyr, sydd wedi cynllunio'r cloc I chi'n gweld fan yn y sedd fawr. Wy'n diolch am I ddawn gyda gwaith cod. Yn wahanol i'r arfer, yr ydych wedi derbyn gwahoddiad I fod yma. Mae'r cyfnod yn gofyn am drefniadau gwahanol. Y mae gwahoddiad hefyd yn y geiriau, Awr Duw yn galw. Gwahoddiad sydd wedi bod yn eglur ers i'r Ysgol Sul gyflwyno'r cloc yn 1845. Y gwahoddiad a dderbyniodd Evan Woodwill, y bachgen ifanc, a fi'n adeiladu'r capel cyntaf. Y gwahoddiad a dderbynio ni, yr aelodau presennol, yn 1981 I ymuno a ffurfio Sion Newydd. Buom yn dathlu 20 mlynedd ychydig wythnosau yn ôl. Dyna yw ein hanes. Mynd o un gapel I 3,
a nôl i un. Wedi codi sawl unigolyn i'r weinidogaeth, ac yn diolch ac yn canmol gwaith ein cyndadau i sicrhau achos fydeddiedig yn y dref hon. Felly mae'r gwahoddiad wedi bod gyda ni am 176 o flynyddoedd yn Treforys, a dyma ni yn cael y cyfle i'w drafod o'r newydd. Mae pob gwahoddiad yn deilwng o ateb, ac rwyf am geisio darganfod beth fyddai'n ymatebion dilys yn yr unfed ganrif ar 20. Hyd yn hyn, rwyf wedi osgoi defnyddio'r gair amser. Ond dyna beth mae cloc yn dangos, a dyna beth rwyf am drafod heno. Yn gyntaf, beth yw amser? Ydy e'n gysyniad sydd yn anodd neu yn syml? Mae'r gariadur mawr sydd gennyf, New Oxford Dictionary, yn ei ddisgrifio fel hyn: symudiad di-ddiwedd y bodolaeth drwy'r gorffennol, y presennol a'r dyfodol. Wel, mae hynny'n dipyn o beth. Wrth gwrs, yn y misoedd diwethaf, mae pawb ohonom wedi cael y cyfle i fyfyrio ar amser, dim llawer arall yn bosib. Ond cyn hynny, sawl gwaith buom yn dweud, dim amser i wneud hyn a hyn o beth. Mae'n bosib disgrifio amser mewn sawl ffordd. A'i golli, a'i ennill, a'i wastraffu. Mae'r rhestr yn faith. Odych chi wedi clywed y geiriau displacement theory? Odych chi'n gwybod beth yw hwnna? Gwastraffu amser yn gwneud y tasg dibwys pan fo gwaith llawer mwy pwysig yn galw. Beth bynnag, rwyf am ddod yn ôl i amser fel rydym yn ei adnabod y geiriau ar y cloc, yr awr yn galw. Mae pawb yn gwybod mae gyrfa fel athrawes oedd gennyf, ac fe welai'n fethiant, os na fyddai'n anfon chi gartref ar ryw bethau i feddwl amdanynt. I'r perwyl hynny, rwyf am rhannu'r awr i'r mesuriadau confensiynol, yr eiliad a'r funud sydd yn ffurfio'r awr. Gawn ni ddechrau gyda'r eiliad, y mesur lleiaf. Wrth gwrs, mae'n bosib rhannu eiliad i fesuriadau hynod o fach. Ddim yn ein profiad ni efallai, ond ym myd Mabol Gampau, y gwahaniaeth rhwng ennill medal a mynd gartref yn waglaw. Neu mewn Grand Prix, y trwch blewyn sy'n golygu bydd Lewis Hamilton yn bencampwr y byd eleni eto. Pethau tu allan i'n profiad ni, ond rwyf am i chi ystyried fel unigolion. Beth sy'n bosib cyflawni mewn eiliad? Beth sydd yn bwysig? Bod yn gwrtais, yn gefnogol, yn gariadus. Fel fydd hyn yn digwydd, mewn gwen, mewn cyfarchiad, a gobeithio cyn bo hir, mewn estyn llaw. Neu fydd popeth i'r gwrthwyneb, hunanoldeb, y diffyg amynedd, difaterwch. Y meddwl am fy hunan, wel, cymysgwch o bopeth. Ond mae'r eiliadau yn casglu at ei gilydd ac yn ffurfio munud. Mae daearyddiaeth dynol yn nodi unigolion yn dod i ffurfio cymdeithas. Hynny yw pentrefi, trefi, rhanbarthau a gwledydd. Y byd fel i ni yn ei adnabod heddi. Yn y brifysgol, daeareg, geology, oedd fy ail bwnc. Datblygiad y planed drwy ffurfiant y creigiau. Os ystyriwn yr holl amser a gymerodd i ffurfio'r blaned, fe ymddangosodd pobl tua 1 funud i hanner nos. Hynny yw, cloc 24 awr, a mae bobl yn cyrraedd am 23:59. Yr ydym yn cyfrif ein hamser o enedigaeth ein harglwydd Iesu Grist,
Felly rydym wedi cyrraedd 2021 oed Crist. Ond mae yna gyfnod cyn Crist. Ac os awn yn ôl am 2000 o flynyddoedd yn y cyfeiriad arall, dim ond yr oes haearn byddwn yn cyrraedd. Nid oes cyfle i fanylu ar yr oesoedd cyn hynny, yr efydd a'r garreg. Ond mae'n hollol eglur. Mae byr iawn i'w cyfraniad dynoliaeth. Un funud neu ddwy ar y mwyaf. Beth sydd wedi digwydd yn y funud neu ddwy hyn? Gallaf ofyn i bob un ohonoch i rhoi i nodi digwyddiadau pwysig, da neu drwg. Y pethau da, mae'r rhestr yn enfawr. Mae fy newisiadau i wedi sefydlu ar bethau a welais mewn amgueddfa neu oriel, wedi mwynhau mewn theatr, wedi gweld ar ambell i daith a testunau bym yn dysgu. Wel, dyma nhw yn newis i. Gwareiddiad groeg. Agweddau o'r ymerodraeth Rufeinig. Nodwch agweddau. Oherwydd yr oedd yn ymerodraeth grymus a chreulon. Ond roedd yr Rufeiniaid yna, o'n nhw'n gwybod rhywbeth am adeiladu muriau a hewlydd. Y mae milltiroedd o fur Hadrian yn dal i sefyll, lle mae adeiladau mwy diweddar wedi chwalu a chwmpo. I fynd ymlaen. Magna Carta, y dadeni disg. Mordeithiau Christopher Columbus. Yn 1492 yn hwylio tua'r gorllewin i geisio darganfod ffordd newydd i China. Llawer o bobl yn meddwl fydde fe'n diflannu dros ymyl y byd. Nid os eisiau dweud mwy wrth yr un ohonoch chi, os chi'n gwybod beth ddigwyddodd. Dramau Shakespeare, y chwyldro diwydiannol, y wladwriaeth les, cyrraedd y lleiad. Ond hefyd, fel dynoliaeth, yr ydym wedi bod yn ddifater ac yn greulon yn ystod y munudau rhain. Eto yn rhy niferus i'r rhestru. Nid oes angen mynd bellach nôl na'r ganrif ddiwethaf, yr 20fed, yn sicr un o'r canrifoedd mwyaf gweidlyd gyda'i holl ryfeloedd. Faint o'r funud sydd wedi ei chymryd i fyny a rhyfel a thrais. Hyd yn oed heddiw, mae ymladd nad i ni'n clywed amdano, pobl yn chwilio am gyfiawnder ac am eu hawliau dynol. Ac y mae'r casglu'r eiliadau a'r munudau yn dod â ni at yr awr. Edrychwch ar y cloc. Dechreuwch am 7 o'r gloch, yn galw awr. Ai dyna'r syniad? Ein bod yn ceisio reoli amser i siwtio'r sefyllfa bresennol. Wrth gwrs, dwywaith y flwyddyn, yr ydym yn newid amser. Newid golli awr ar gyfer yr haf, ond ai ennill yn ôl yn yr hydref. Yn ddaearyddol, mae'r awr yn newid oherwydd bod y planed yn cylchdroi ar ei hechel. Mae yfori wedi cyrraedd Awstralia a Zeeland Newydd yn barod. Yn Efrog Newydd, maent yn dechrau prynhawn heddi. Ac yn Seattle, talaith Washington, yn y gorllewin pell, tasgau'r bore sydd ar waith. Yn hanesyddol hefyd, mae'r awr yn newid. Mae sefyllfaoedd yn esblygu. Cymru yn newid o gymdeithas amaethyddol i gymdeithas ddiwydiannol. Yr her mawr yw datblygu economi mewn cymdeithas ôl ddiwydiannol ac ymateb i'r cyfnod ôl Covid. Fel mae'r awr hanesyddol yn newid, fe ddylem fod yn dysgu o ddigwyddiadau'r gorffennol. Y gair ffasiynol newydd yw woke. Ymgyrch i osod teimladau ac egwyddorion cyfredol ar gyfnodau digon tywyll a chreulon yn y gorffennol.
Mae'n bwysig iawn ein bod yn dysgu'r wers ac yn addo cynllunio byd sydd yn fwy cyfartal ac yn fwy teg. Felly mae oriau dynoliaeth yn anghyson, ond y gwahoddiad yw awr Duw yn galw. Y mae awr Duw yn gyson ac yn dragwyddol. Yn y misoedd diwethaf, yr ydym wedi pwyso ar gadernid Duw i'n cynnal. Mae ef wedi paratoi popeth ar ein cyfer, byd amrywiol prydferth ac yn gyfoethog mewn adnoddau. Ac yn ei gariad wedi anfon ei fab atom i'n dysgu sut i fyw yn gariadus ac yn heddychlon gyda'n gilydd ein harglwydd Iesu Grist, a aberthodd ei hunan am ein pechodau, ac yn fodd i ni fwynhau bywyd yn ei lawnder. Wy'n hoff iawn o rhaglenni meddygol, ac maen nhw'n hoff iawn o sôn am yr awr euraidd, the golden hour, y cyfnod pan mae'n angenreidiol bod y claf yn derbyn triniaeth ar frys. Mae angen triniaeth ar ein byd. Beth yw'r symptomau? Difetha'r amgylchfyd, gwastraffu adnoddau, newid hinsawdd, difaterwch, anghyfiawnder, creulondeb a rhyfel. Mae'r sefyllfa yn ddifrifol. Mae'n rhaid ymateb i'r heriau, y rai hir dymor a'r rhai sydd wedi ymddangos yn y flwyddyn a hanner diwethaf. Y mae'r modd i wella'r claf gyda ni, anghariad Duw tuag atom, ac ynysgeidiaeth ein harglwydd Iesu Grist. Yr ydym yn derbyn y gwahoddiad tu fewn i furiau Sion newydd, ond y mae angen i'n hymateb fod allan yn y gymdeithas a'r byd. Y mae awr Duw yn galw. Beth fydd ein hymateb? Yn yr eiliadau, fel unigolion, cyngor Dewi Sant, gwnewch y pethau bychan. Yn y munudau fel cymdeithas a gwlad, y mae'r byd a digon o adnoddau i bawb. Yr ydym yn perthyn i'r tamed bach sydd yn gyfoethog ac yn freintiedig. Y mae awr Duw yn galw. Gadewch i ni dderbyn y gwahoddiad mewn cariad, ond hefyd gyda digon o frwdfrydedd a digon o egni. Amen. Wel, diolch yn fawr i chi am wrando. Cyn bo fi'n cyflwyno'r emyn ola, dwi am hefyd gwneud y diolchiadau o'm rannu. Diolch i'r swyddogion sydd wedi trefnu mor ofalus ar ein cyfer. Mae'n tipyn o dasg i wau y gwahanol elfennau at ei gilydd. Chi wedi clywed fi'n dweud hwn yn barod, ond rwy'n diolch hefyd i Aled Terwcci, Ysgol Gyfun Gwyr, am gynllunio a gwneud y cloc sydd yn dangos awr Duw yn galw. Yr oedd y recordio yng Nghofal Rodri Dasi, Undeb Bedyddwyr, gwerthfawr ogaf gwaith Rhodri a'i gydweithiwr Dylan Rhys. Rwy'n dyledus hefyd i bawb sydd wedi ail wneud eu cyfraniad yn fyw heno. Diolch arbennig i David am lywyddu ac am ei ymrhoddiad yn arwen gwaith yr Undeb dros y 2 flynedd diwethaf. Rwy'n addo, dyma'r dyletswydd olaf. Mwynhewch y cyfle i ymlacio a phob bendith i'r dyfodol. Ac yn olaf, diolch i chi gyd am eich presenoldeb heno. Gaech atgoffa bod oedfa'r weinidogaeth ar Zoom nos yfory am 7 a'r parchedig Vincent Watkins, Carmel Pont Lliw yn pregethu. Ar ôl yr emyn,
Fe fydd Sarah East, fy ffrind manwesol, Llywydd Cymanfa Gorllewin Morgannwg, yn rhoi'r fendith ar y noson. A'r emyn yw 257 yng Nghanaion Ffydd. Rwy'n gweld o bell y dydd yn dod, bydd bob cyfandir is-yr-chod yn eiddo Iesu mawr. A holl ynysoedd maith y môr yn cyd-ddyrchafu mawl yr ior dros wyneb, deiar lawr, ar y dôn Pembroke. Tad, cynhaliwr popeth byw. Diolch i ti am yr amser rydym wedi treulio gyda'n gilydd heno. Eiliadau, munudau, awr. Gadewch i ni nawr gwneud y gorau o'r amser mae Duw wedi rhoi i ni. Cymer fy munudau i fod fyth yn llifo dy glod. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda chwi oll. Amen. Mm-hmm.